Rasa wareg tan paneda. Ratu Ida Dané pamiarsa, yén dirgamayang titiang waluyané kadi waregé tan paneda sayuwakti manah titiang. Duaning prasida kacunduk malih ring Ratu Ida Dané, sakémaon. Sadurungé titiang angga santi nglantur, ngiring ngrastiti bakti majeng ring Ida Sang Hyang Parama Kawi, malarapan antuk pangastungkara. Om Swastiastu. Bungah tan panganggo yukti. Punika taler waluyané kadi tibambung. Yén cingakin sayuwakti ngrenyep kawéntenané sakémaon. Yén sayan-sayan tletekang raris, boya ja kadi asapunika kawéntenanipun. Sapunika manah titiang. Inggih, wantah kadi asapunika, yén nirgamayang titiang ring sajeroning manah titiangé kadi mangkin. Sida kangké Malarapan antuk gegitané puniki, anggén titiang pinaka lantaran ngiring masadu ajeng, masadu wirasa, ngiring Ida Dané makasami. Ngiring Gustin Suryan titiang. Ratu Gustin titiang, suryan titiang, sané dahat singgihin titiang. Braya sami. Cenik kalih dua bajang. Punika taler majeng ring Ida Dané titiang, semeton titiang makasami, yadian ki alit anom, rauh ring panglingsir-panglingsir makasami. Kirang langkung atur titiang. Sakémaon banget tunasin titiang yén pét pradé unjuk lungsur antuk titiang ngaturang gegitané puniki. Ledang mangampurayang mangkin. Punika ké makawinang banget, banget panglungsur titiang, mangdané Ratu Ida Dané ngampurayang kawéntenan titiang angga santi makasami. Antuk damar Duaning marasa kadi déwék titiang kawimudan punika taler kabanda antuk kabelogan titiang. Walah. Cangkah cumangkah wiaktiné titiang neleb kadi pamargin Ida Sang Maraga Pradnyan, Ida Sang Maraga Luih. Nunasang sadaging sastra. Punika té makawinang banget pisan manah titiang. Mangdané Ratu Sang Maraga Sujana ngicéning titiang pawarah-warah, mangda wénten anggén titiang titi pangancan ri kapungkur wekasan. Bantang Guru Jaya Brana Nika Wadang. Inggih, Ratu Ida Dané, mungguing murda gegitané sané jagi aturang titiang, boya ja wénten sios mamurda I Jaya Brana. Oh, inggih né mangkin kecap muah munguh ring sajeroning aji-aji sastra. Wang Sudra, Wang Adi Rasa-rasa punggung raris manah titiang, nyarengin raris titiang ngardi ngawit gegitane puniki. Yatane mangkin jagi nglahang titiang ri kanjekan kawentenan Sang Purusa Pradana ri wawune maku rena. Sangkaning pasuecan Hyang Hyang Parama Kawi, prasida raris ngemasing putra wantah tetiga. Yen nundageng titiang raris pianak-pianaknyane wantah muani maka kalih. Sane luh wantah siki. Ne paling wayah iya pejah. Beh, karmane ngawe raris prasida ngemasing raris tejumangkah raris sang duur sampun ngemasang lampus. Sing ja surut-surut sangsarane nibene. Riwau rakan belinyane, ne jani adene lantas milu nutut. Mati nyane nyebut Napi-napi sane mawinan nenten ja tios, wantah pakubunnyane kaliputing antuk grubug geringe. Daweg grubuge reka. Napi purun kadi titiang matur kadi asapa? Rikanjeke grubuge duke ilu. Raris makasami, makasami ngemasang lampus, ngemasang pejah. Mati patpat sibarengan. Yén kantosang raris sajeroning manah. Ngemasang raris ipun putra tetiga, kalih sampun ngemasang lampus, tan cumuga raris reramanipun sané ngupapira raris nyarengin lampus. Sami, sami raris sang maraga purusa, sang maraga pradana. Mémé nyelat bapané. Kadi raris atur titiang, reramanyané sané ngupapira menawi punika méméné bapané ngemasang raris ipun pejah. Kantoné paling nyaman. Wani makasami kulawarganipun ngemasang lampus duk gering ngrauhin kémaon. Wénten taler sané nomor tiga, sané pinih Nyoman. Dadianya raris manjing. Sasampunipun ngelih-ngelihang, raris ngoyog ipun ngranjing. Maring dalem pura raka. Pamekas ipun ngoyog ngranjing, nika ngapuriang. Ring Ida Anaké Agung. Pamekas tetujonipun jagi nunas merta majeng ring Ida Sang Parama. Wayah wau raras temuang. Sampun napipun mayusa kirang langkung 12 tembang. Kari alit nyemet ngonyang-ngonyang. Yusa 12 tibane punika kantun kabaos yusane kari alit kemawon. Yen indik antengipun ngambil pakaryan, tuh nenten sanang malih baosan. Kacarita sampun tuktug 12 warsa. Inggih mangkin uningayang Singgihang titiang kawéntenan anak alit sampun raris matuwuh 12 tiban. Sang Prabu kalintang asih. Duaning jemot kawéntenan anaké alit, delod raris kawéntenan anaké alit, matuasih raris pakayun Ida Anaké Agung. Parab Jaya Prana. Nah, cening, cening bagus I Déwa nang mai-mai pokeng anaké buka manira. Yén kéné saja wibawan ceningé angob anaké buka. Né jani kéné. Né Jaya Prana nyén adan I Déwané. Bagusé mangonyang, ngonyang. Tuh apa ké mawinan manira ngemang anaké Déwa adan né madan Jaya Prana? Tuh sing ja kadelin nyén tuh, réh bagus I Déwa sing ja ada nyamén pada. Duh ring tanah sorin langit. Yén alih manira tes lantas, ring duuring pertiwi, ring soring akasa, sing ja ada, sing ja ada. Bagusang luwutang tekén I Déwa. Ya kakasuban asing atong pada asing. Apa ké mawinan kéto sangkaning prabawan I Déwa, sangkaning tingkah I Déwa, asing katon makejang anaké asih kapining I Déwa. Duh, makarana anaké buka manira. Anaké agung gargita. Rikalané kadi asapunika, kawéntenan Ida Sang Prabu dakating ledang, ledang pisan kayun Idané. Jaya Prana katampaka. Rikalané punika raris Ida Sang Prabu nampekin ipun I Nyoman Jaya Prana. Ri sedeng ya mawi rama. Rikalané punika kawéntenan Nyoman Jaya Prana, ipun sedeng magending nengkal gending ipun Jaya Prana. Kakawinan ngolangoni. Gegendingan Nyoman Jaya Prana rikalané punika ngambil Inggih Sekar Agung mawi rama punika teh makawinan yatna-wananing pisan. Arjuna wiwasana yukti. Boya ja wénten sios sinalih tunggil wirama Sekar Agung ané anggéna magending kapining ipun Nyoman Jayaprana, inggih punika Arjuna Wiwaha. Duk Arjuna kahiga. Kakawin Arjuna Wiwahané punika boya ja wénten sios nyritayang indik pamargin Ida Sang Arjuna pinaka rejuning Pandawa. Matapa di Indra Boya ja wénten sios kawéntenan Ida Sang Arjuna kacritayang nganggon tapa brata yoga semadi irika ring Gunung Indrakila. Kagoda bangan widyadari. Rika raris metu kayun Ida Sugra, titiang kadi Ida Betara Indra, malarapan antuk watekang widyadara widyadari, ngoda tapa bratan Ida Sang Arjuna. Lintang kukuh. Duaning dahating pageh Ida Sang Arjuna nangun tapa brata muang semadi. Tan wénten sida mangoda. Punika té makawin pateking widyadara widyadariné paling nénten mrasidayang ngoda mungguing tapan Ida Sang Arjuna. Wang jero jani Inggih, Ratu Ida Dané, critayang titiang mangkin ring parindikan pangayah istri wang jero sané prasida ngayah ring sajeroning puri. Pabisa pada manabang. Rikalané punika kisi-kisi wateké wang jeroné makasami ngrereh tongosan ilid. Kawéntenané wang jeroné kisi Kisi-kisi ipun ngraos paturu timpalné. Ento anak bagus ganjeng. Tuh, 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 tuh. Tingalin lo ada anak bagus pesan. Kénten ipun kisi-kisi. Dumadak titiang padéka. Wénten malih wang jero sané tiosan. Dumadak, dumadak, mangda tiang, mangda tiang ajaka ngrorod kénten ipun. Bagia jaya Duh, kanti rasa matingting kenehipun né. Dumadak, dumadak tiang pang énggal, pang énggal juangin I Jayaprana kénten ipun. Inggih né mangkin punggelang titiang kawéntenan daging caritané. Sang Panguasa maka Yatané mangkin raris critayang titiang kawéntenanipun I Jayaprana riwusan raris ipun ngwacén daging aji sastra. Anaké agung ling Nah, sangkaning sayang, sangkaning sayang ring kawéntenanipun I Jayaprana, ika raris anaké agung ngetélang kadi pawecana. Luir kadiang senada yén kareng suaranya memanis juga. Béh, ceket Déwa Ratu. Rikanjekan raris Ida Anaké Agung ngetélang pawecana, bih, Déwa Ratu baman alus turing manis. Nah, Déwa, Déwa parekang manira Jayaprana sayang, I Déwa. Nah, Déwa, Déwa. Jayaprana anaké buka I Déwa. Né yén moné lantas deleg I Déwané buka jani, jeg sarat maka suba maraga truna nyén I Déwa. Nah, Jayaprana bagus. Yén né pilih-pilih yén moné liun wang jeron anaké buka gelah. Toya sangkaning sayang anaké buka gelah kapining I Déwa, alih nu jegég-jegég dong, alih anu jelék ingetang to. Dija keneh I Déwa, ané di jeroan, ané di jaba yang. Tuh, nyemawinang anaké buka gelah, ngorin anaké buka Déwa, senuné lantas gelah maurip dini di jagaté. Wang jeroan kolang tigang atas. Nah, pang I Déwa nawang nyén Jayaprana pang sing ajum anaké buka gelah nengi waseng wang jeroan gelahé to liuné sing ja ada lén wantah 300. Nah, to nyén pilihin nyén ja kal ada ané kadaut ring sajeroning keneh déwané, to pilih to alih. Jayaprana manyembah. Sampun kadi asapunika mungguing renteh pangandika anak agung, irika raris Nyoman Jayaprana ngaturang sembah. Titiang pamit sané mangkin. Punika taler matur ring ajeng Ida Sang Prabu, titiang lungsur mapamit, Ratu kadi mangkin. Mapan déréng manah titiang. Yén gumanti daging renteh pangandikan Ratu ring sikian titiang, yukti niki punika nénten kamanah sayuwakti antuk titiang. Kadi ayamé makurung. Sané gameang titiang di paukudan titiang kadi mangkin, waluya ja sakadi ayam kurungan titiang. Yukti titiang déréng binang. Duaning titiang kakurung sakadi ayam kurungan, wiakti yén baos indik galah titiang nénten ja galah. Karya wanci galak ban kakelagan. Duaning kari jijeh-jijehan sikian titiang, yadian ké titiang galak, kémaon galaké wénten anaké sané ngadokang.